I ćao ljudi, tu smo Tato Dolar i ja. Tato Dolar će sada popravi ne ali greč, nego ovaj veš mašinu. Veš mašinu će da popravi, stavit će novi greč. Nismo vam pokazali kako je skinuo prvi greč, ali ga je skinuo i sad će staviti novi greč na veš mašinu koju koristimo, ono radnu veš mašinu gde peremo naše radničke odela, stvari i to. Malo sam namazao uljem, a posle kad se steže ovaj šaf, ovdje guma nabrekne, znači ne treba silikona, ne treba, guma je elastična. Šta ta guma kad se ugreje ona... Ne, kad zaviješ ovaj šraf, znaš... A on gumu malo raširi, znam. On raširi ove stvari. Znači evo vidite, samo malo da snim tu, vidite ovaj šraf u sredini, taj šraf kad se zategne, on povuče... On privuče ovo i onda stegne ovaj... Dobro, ovaj greč. Češ jedan čekić? Ne treba. Pošto ovaj greč crkao. Kvario se. E sad, greč idu u ovom položaju, greč idu dole u bubnju, ne ovako, nego stavlja se ovako. Pošto sam ga tako ovaj greč izvadio, zemlja je bila dole. E. Ima baterija, mislim tu na stolu. Ovo sam malo, sam ja ubrisao. To sam ubrisao, evo ga bubanj ovdje, vidiš, evo ga, evo vidiš, on je, te malo, malko ga kucati, čekaj da donesem jedno drvo i čekaj. Da dobi ono pribinu uklade, znaš? Da. Možete vidjeti sad ovdje gdje je udara, a tu udara, tačno tu. To treba samo malo se čukne. Što je to namješteno, ako procuri tu voda ode na žice. Pošto smo ovo namaz dati masti, e sad. Upo. Upo je. Evo ga. Bravo. Evo. E sad, mi kada ovo dotežemo, pažljivo, polako, da ne bi oštetili greč, znači korak po korak. Mi sad kad stežemo ovo, mi onu gumu privlačimo i ona će da zabrekne. Misliš ono gvožđe ispred gume se vuče nazad na gumu? Pa evo pokazat ću na ovoj greč. Ali šraf je tu negdje dole. Pa nema veze, evo pokaži tu. Ja. Znači ovaj šraf? Ovaj šraf kad se zavije, ovaj deo privlači ovdje gumu i ona naprijed. Koji deo? Ovaj deo. E tako. Ide ovako do tu i onda on stiska i pritisne ovaj kraj na limu. E sad. Mi nećemo mnogo stegnuti. Evo ga. Ovdje se pojavio jedan mehurić, evo ga. Evo ga, vidi se. Vidi se mehurić. Znači počela da stiska. Evo. Sad je puko mehurić. Nećemo više. Pa posle možemo da dotegnemo. Ja sam ove dve žice izolirao. Pošto sam je probao bez grejača radi. Kako smo ustanovili kvar? Kad se upali mašina, i upali se greč, izbije sklopka. Uvek dobro je imati sklop u kući da funkcioniše. Kad sam isključio grejač i upalili veš mašinu, stavili na grejanje vode, ona je normalno radila, ali nije grejala vodu. I onda sam znao da je grejač u pitanju. Kao kompjuter, korak po korak. Matična, grafička, memorija, redom. Ja sam išao ovim redom. I saznao si da mašina radi. Mašina radi, ali grejač. Grejač ne. Sad, ako je grejač bio ispravan, nema veze, opet smo zamenjali, stavili smo novi. Ja mislim da je ovde on probio. Ovde je češu bubanj i dobio je udarac i tu je on probio, a dosta iz ta mašina, kamena se. Još jedna varijanta, ako je greš bio ispravan, onda je otišao ovaj deo. Ovaj za temperaturu. Taj je prilepio. I to je to za sada. Eto ljudi moji, naučili ste nešto novo danas. Podržite ovaj video i vidimo se u sledećem. Ćao! Da kaže, evo mama beži unutra, brate, od struje da mi udari, skače na sto, malo pre kajiš, skači ti. Šta, nema kajiš, nije bio? Nije bio kajiš. Evo vrti. Evo ga, mašina radi, evo dokaza smo popravili. E sad kako da pokažemo da li greje? Pa kad uključi grejač, da greje vodu, ako izbije onda nije grejač upitan, onda je ovaj prilepi ovaj automat. Ovdje možda legnu da se masiraš, vidi, što drma. Staviš... Skineš ovu teglu, ovo... Zašafiš one... Staviš na leđa. Na leđa. Da, ili legneš ovdje, legneš. Pa tu legneš. I on te udara. Da. Na koliko da stavim vodu da greje? Treba još vode da uzme. Jesi, na 60. Pokaži. Grejač. Evo grejač, brat, čo greje? Ne greje još. Ne greje još. Još uče vodu. Ona prvo mulje na suvu, sad će da uzme vodu. Pa dobro, greje radi, grejaće, radit će, tako da eto. Dokaz da je Tato Dolar namestio grejač. A šta ti, Leo? Kad ćemo da krećimo ovde, ovde smo? Da. Ko je ovo? Pa sad pred zimu namestimo krovi i da sve protišnjava kad je bilo ovo nevreme. Da, vidite ljudi. Ovo je drugi krov. Sjeban. I sve curilo. Iksne. To je to ljudi, videli ste da radi veš mašina sada, popravljena je, a mi se vidimo u sljedećem videu. I ćao ljudi, dobrodošlo je video, sad idemo da pošaljemo, evo ovdje smo live, idemo da pošaljemo kućicu koju smo namestili, tako da ono, ako ne znate kako izgleda, ako želite saznate kako izgleda, možete slobodno pogledajte live i ono, uživajte u videu, braću. A live, evo nas ljudi, idemo da pošaljemo paket, kaže Tata Dolar, skuplja nafta nego kućica, ja kažem da kupim jedan skuter, da idem da šaljem ovo i onda košta 50 dinara ono da odeš da pošalješ. Tako da od sada na ovom kanalu, ljudi moji, će biti donacije i skupljamo za skuter, ono najjeftinije, ono 250 € skuter. Pa svi vi koji budete donirali hvala, a kad budemo sakupili 200–250 €, kupit ćemo skuter, ono što bude falilo dodat ćemo, da možemo ovako ove projekte manje što bukvalno pravimo, a ono kažemo ništa ne zaradimo, više trošimo vremena na te sitnice, a ima posla većeg, tako da ono možemo lakše da šaljemo, da ne moram Tato Dolar ovdje se cima. Treba i ovo ispoštovati. treba i ovo ispoštovati, jeste. Znači za jedan skuter bilo bi lepo, evo ovakav. E, takav. Ja treba da idem. Evo nas ljudi. Idemo da pošaljemo kućicu. Dobar dan. U redu. Dobar dan. Da, tako je, ima jedan paket, ima kilu. Da. Jedan 60. Vrti u krug, a? Ja kući, ono poludim s kompjuterima, ali moji kad zasednu pa blokiraju sve. Ima 500 dinara samo. 500 dinara, ko plaća poštenju? Zoran Jovanović. Imao? Da, da. Aleksandar Rado. Aleksandar? Rado. Rado. Tako je. Ulica vaša? Bačka 50. Vaš kontakt telefon? 061 17 92 195. Da. 061 17 92 195. Ja se izvinjam, 061 17 95 192. Ne, ipak je 061 1792 195. Ne znam šta mi je. Da. Pin, a uvek, da, tako je. Kad žurim, kad... 200... Jeste, tako je. Prima Zoran Jovanović. Bulevar umetnosti, E sad ovdje piše 7/5, valjda to... Dobro. Novi Beograd. I broj telefona je 063. Koji broj? Bulevar umetnosti 7/5. 7/5? Da. 063 106 7562. 063 106 7562. Tako je. 500 dinara ovdje. Jeste. Može, može. No, ništa, nisam ja ovaj. Da, majstore. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ja sam u kontrolu sa njim. Kako kontrolu? Zajedno smo. Ne može dvoje ovde, ovde samo jedna osoba, zašto? Ne mogu maske. Da, da, da. Dosadno mu spržio se tamo u kombi. Pa dođi ovamo toplo, je hladnije. Pa dođi ovamo, pa deći tamo u kombi, ima da... Sve najbolje. Paket smo poslali, braćo moje. Tu je papir. Idemo dalje, čekamo sad pare da stignu. Lajkujte ovaj video, podržite ga. Ako želite da vidite šta ćemo sljedeće praviti, obavezno dođite na live stream na kanal Steva Stolar, jer tamo streamam ovo. A ako ste možda gamer, igrate igrice, također dođite na kanal Dolar, donja crta gospoda, i gledajte nas tamo, smo također uživo svaki dan. Ti prekino, onaj nosi, aha. Nosi, jel? Ukro? Ma nije oklaj da ispadne, visa dobro. Če da uzmem lubenicu, jeba? Pa jo. A? On je tu ostavio. Pa ostavio da onda neki. Mi ću da uzem lubenicu. Daj da uzem lubenicu. A i je ono kuću redu. Vidim, radi se, majstor, radi se. Vredanci. Ja jesam. hektarica. Dva, jedan. Gotovo. Ćao ljudi, evo već koji dan se budim rano ujutru u 6 sati, ono. Možete da zamislite kako je. Utovarili smo kombi i nosimo stolariju tamo gde treba. Kad budemo stigli, vidjet ćete, evo ga Leo, brat. Dođi Leo. Lagano. Kad budemo stigli, vidjet ćete kako ćemo ugraditi te prozore, vidjet ćete sve što budete trebali da vidite, tako da, gledajte. Tako da ljudi, kad budemo stigli, ugrađujemo sve to, gledajte do kraja da vidite kako ćemo ugraditi sve to, kako će ispasti na kraju. Znači jedna vrata, komarnici, prozori, ono, sve to ugrađujemo. Lajkujte ovaj video, subscribeajte se na kanal i ono, uživajte u nastavku. Evo ljudi, kupili smo burek i malo tu pogačice žužu i rekao sam dajte mi najzdraviji jogurt i ona mi dala ovo i kaže evo ti sad kad se zamastiš da se odmastiš, tako mi je rekao. Evo pogačice od u kesu. Evo, vruće su. Evo vidite. A burek, evo, gledaj. Sada je malo kako stoji, neki put daći burek. A burek, braće moja, evo. danas ljudi sipamo gorivo, a ovdje smo sipali goriva. Tu je Grand, braći moja, hotel ovdje, znači tu ćemo da odsedimo pa nastavljamo dalje. Opa, ovdje levo. Čuruk. Ćao brate, dobrodošao na stream, ne mogu da ti pročitam ime, mnogo trese. Sljedeće desno. Ne ovo, nego sljedeće. Vode desno. Sljedeće leso. Šti? Stigli smo. Dobar dan. Evo, ovo je lepo. Žaba i čuruk. Jeste. Evo, skloni se sad. A, lepo. A vidiš je, biga ja. A, lepo. Hvala. Ali, dok čekam. Kao. Evo vidiš. Svaka čast. Pogled zid taki. Ovaj ovdje. Levo tebe. Pogledaj, ovo je ukras. Nema. Mačeta. S njom sam tu matio ove. To je. Zato žbunje i to rođilo se. Sedi prvo, pa ćeš onda gledati. Ovo skloni se do moja daska i tu se skloni. Evo prozor i sve. Prozor. Evo ovdje unutra. Još jedan prozor. Evo. Ovdje, braću moja, još jedan prozor vrata. Ovdje se radi. Ovdje, ljudi moji, ako se sjećate kad sam bio, ovdje su bili skroz drugi zidovi, ljudi moji. Sada su, ovdje su sve novi, evo ovakav zid je bio. Evo, znači ovakav zid je bio, oni su sve zidove skinuli i namestili ove zidove. Ja ne verujem. Wow, evo ove prozore smo također namestili. Da. Evo ovdje, malo prašina ih uhvatila. Ako se sjećate. Evo ove prozore smo ga namestili. Wow, nove zidove su stavili. Znate da smo pričali o tome šta je najbolje da se uradi. Novi zidovi. Pa ono sve novi zidovi. Sve novo, sve, pa novi temelji. Sve novo. Evo. Vidiš vaka na primjer. Pa to sam ja radio. Pa nije to moje. Ne znam čije, našli mi to. Nije, vidiš da je kuća neka druga. Gdje donesi moj telefon, pokažem što smo mi radili telefon. E vidi, neka ovdje najprije, najprije. Onda je tako. Nemam para brez, uspičili smo se, istrošio sam se više pošteno. Onako. Da. To, je tu stepiš. Pokažete ti vrata kao. Bez vrata, jer Kjera neću imati ovdje, ne trebaju vrata. Ne treba. To zbog Kjera treba, kad imaš Kjera pa... I tu se fiksira. Da. I ovdje, evo ovo, tu je da se tako malo samače. Stavi se ovako, taj, da legne na to. Sa uredu. Stavi se nešto najjednostavnije i najjednostavnije. Onda ti se jasno. Jer sad smo... Evo viš kako se to... Pa nam nisi štede ovdje. Ovo sam morao, vidite. Ovdje sam morao da uradim. Sjećaš kad stiguješ. Evo smokve. Vidite koliko drvo smokva, bre. Da jedeš da se, bre, rasturiš. Čini mi se da ima. Čini mi se da ima, ali su male. Male su. Male su. Male su. Nema ništa od smoka. Sada ćemo da istovarimo. Jeste ljudi, sada ćemo da istovarimo ovo ovdje sve što vidite. Tako da istovaramo. Istovaramo ljudi. Uđu. Ja sam videla samo ovo za vrata, pa sam mislila da je sve već drugo izneto, ali sad vidim da su tu prozori, super. Odlično. Znači ovo je sitnižno. Ovo je vidno, ja ću. Čuj ti bar malo da ti pomoći. I ove letnice mogu? Možete slobodno, da. Hvala. Vidim šta je koliko. Ja ću uzeti ovaj stranu. Molim? Ide gas. Izvući ovaj. Dobar. Evo tebi ovo. Nažurio sam se. Siđi u džubu. Ne, samo. Šakan. Ko šta? Hvala što pratite kanal. možeš ja da ulazim, ti ne možeš sve. Ajde, ajde. Tu je. Kada? A gdje mu struje? Tu je tamo u Varmanu tamo. Tamo napolje, sine. Daj mi napolje. Da, napolje sam. Evo, eto je tu. Našao? U satu, ne? Tu. Ne, tu. Ne, pa. Nena, ovdje vidiš. Kakva roba. Ovo smo rekli na ovu stranu ide kip. Ovako i kip. Da, da. Da. A onaj... Da. Kontra. Jeste. Od mene dođe više. Kip ide na ovu stranu. Dođi da čuješ. To je taj. Ovaj prozor smo rekli, na s ove strane da ide i ovako i da se otvori. A tamo, na onu kontra. A ovo dva je bilo nebitno, 120. Jeste, sve u redu. Moram da viknem da čuje, jer ne čuje dobro. Viknem i ja. A ne, ona je malo pre... Ušnice, sve su naradila. Odmah komali skine ušaši. Ajde, pogledaj. I skinemo krila. Čekaj, ovo da snijemo. Ajde, radi ti nešto, samo naređuješ. Šta si učio samo da naređuješ? Gledamo ovdje koliko da... Ti narednik neki, šta? 130, da. Slobodno mogu. Osmicu ekstra da ukućem dole. Samo ovo provodim kako se pati. Možeš držiš. Ovo tu neke. Skinemo ga? Da, skinemo. E sad pušaj meni. Evo ga. Ide, ide, ide. Evo. Tamo, a? Ne još. Donesi aksere. Idem. Čekić. Ovako, tu je obesiš i ono padne. Ne, tu je obesiš. Tu? Ovako. Ne, ne, ne tako. Pa šta si ugasio? Pa da ono upalit ćeš. Ovako ubaciš i tako. Pa viš kako se ima dole. A tu si tamo. A ja ovdje može. Ne tu, na ovu. Da? Ne, pa na ovu. Upadne. Govori, svetli? Ne, svetli. Hajde, to je to. Gdje li vidim treperi tamo govori? Da, treperi. Idi po... Eksere. Eksere, da. Držiš? Aha. Dobro. Sada već ćeš da upucaš onako eksere da stoje na njih. Da, da, da. Ne moram ja da ih... Neko je bio napisao u komentarima da imaš dobar sat. Aha. Nevada. 150 €. Ne znam, nisam rekao. Znam ja. Kako su ga provalili, a? Pazi da ti se ne otvori. Neće. Ovišći si osi dužo ovišći. Jeste, zato što je ovdje vidim. Aha, vidim. Višlja ovo je. Ovo još malo. Dobro, vidjet ćemo. Šara kucu. Nek, samo ti. Šta bi bilo dobro, ti da staviš jednu kameru, ja drugu. Pa di je? Pa nisam ponao. A? Nisam ponao kačket. Evo. Aaaa. Pa šta? Tako. E sad. Sam uplatio kad mu otac bio u bolnicu. E. Pa što? Godinu dana me nije zvao, 20 kila sam uplatio u napred ribu, prošle godine. Ne, i kad je trebao da, kad je bilo na korona, oni su brali ribnjaka riba, ja obožavam ribu zbog šećera. A, ovo je. Godinu dana, ide malo višlje, dole ide betona. Da, da, točno. Manje maltera ide gore i 7 cm od polja. Zbog one, ako bude se stavile one krive žaluzine. Tako ide pravilo, sad ja mogu 7 cm. Od betona ja idem 7 cm. Idemo, radimo. Važi. Aco, 7 cm od betona. Gore? Da. Šta sada spuštamo? U dubinu. A. Pa evo, ovo je 7. Kafa je vruća. Jel' ovo 7, ovo? Ja dam jednu kocku. Evo imam. E, 7 je. Znači ovako da stavim? Od betona, gore, gore. A gore? Ne zanima te dole, ne možeš. Treba još tamo. E. Samo polako, tap, tap. Onaj kraj. Daj da onako stavim lotre. Ima 7. Pa ajde, ću staviš. Je dobro, bolje tako. Bolje. Santimetar do 7, dobro je. Opa. Da. Čekit ćemo malo. E. Ona strana. O, treba. 10. Kajlo sa one sad ne staviš. Da, sad ću. Sad ću ti dam. Ovo je tačno 7, a ovdje centimetar. Ovdje ću još da gledam. Manje ili više? Čekaj. Tu ima 8. Ne? To ćemo da vidimo kako Boža čvara i krila drži. A, tu je. Da. Još. Evo ti kajla jedna. Čekaj, ja da držim odavde, stani. Ajde. Držiš. Dobar. E, sad da vidiš da li je pravo. Pravo. Ovo. Pravo. E, tako. E, donji kraj mora malo unutra sad. Mora unutra malo. Ja ću. Ja ću sad. Ja ću ovaj. Ajde, tvoj kraj vidi. Te, a ovdje gledam, da? Moj, te, moj, vidiš. Ide unutra. Da, ja sam ga bez veze kucu tamo drži. A što si ga kucu napravo? Pa, nisam trebao, daj mi kocka. Čekaj ti dam bolju kocku. Evo ti ovo. Dole možeš da udaraš ove drva. Dobar. Sad vidim. Sve mi odneseš još? Nisam, možda sam samo kameru dao. I kameru i kocku? Ne, ne, ne. Još santimetar. Alo! Ej! Ajde druži radi, ne mogu da pikam, kaži brzo. Pa neko zovem ti ribe, treba ribe? Ne treba, ne treba druže, ne treba, zvaš ja kad bude trebalo. Ajde, važi, zdravo. Daj mi cigaru. Paljač imaš? U konu. Da nema viš cigara? Pa, izgleda da nema. Pronašli smo te. Evo tu smo malo, braću moja, radimo. Malo pauzu da namestimo Tato Dolar i ja. Evo, Tato Dolar odmah natoče rakije. Sad kažeš master, je li dobro ovo? Nisu stavili ovdje. Aha. Završno. Završno i špicu. Tamo. Ono, tamo. Na krevet. A vidim. Gdje sve živi. Ju. Prosto sam kafu. Jebote, što je kašika. Evo vidimo ovo tu. Ma bre si me odveo da onda ode da blejim. Idem napolje. Napolje, ja? Šta ovdje da sedim u ovo? Ne možemo kopiti. Upravo si. Malo smo se osvežili. Da. Malo smo se osvežili sad. Sad čekamo pljeskavicu. Ti nisi teo pljeskavicu? Ja ću jedan pljeskavicu, on neće. Ćao ljudi, evo malo mi dalje još sedimo. Pričamo. Divanimo. Pričamo kako ćemo se zaposliti u firmu da radimo. Da bude još para, više. Ovdje hoće ogradu. Ogradu. A vidite ljudi, radi se. Dok ne završi. Šta je ovo do unutra? Papelji iz usta. Gdje ste fanovi? Zar niste rekli da ćete se seliti u Tarašu? Na dugo je kog dana? Selim se, idem kupim kuću u Tarašu. Moja snaja je bila iz Taraša, mama moja rodina iz Novog Beograda. I onda od njenog brata iz Taraša, ali to je sad već Bog te pitao. Koje godište, sad su već njihove unuke, skoro kao ja. Mislim, znači, to je davno bilo. Samo eto sam nju poznala, ovdje je bilo iz Taraša. To u stvari kažu da tamo možda stigneš samo ako kreniš u Taraša. Nema dalje. Nema dalje. Nema dalje puta. Nema dalje. A koliko je daleko od Sredinina? Nije puta. Pa... Da, Elevi je staro. Ne mislim, 12-20 km. To tako, mislim, 20 km, jel? Nadam se da je dobro, znači opajala sam joj 4-5 tih roštiljđirica, niko ne radi nedeljom. E sad ja, pošto sam rekao nedeljom u Bečeju, to nema veze, blizu i to se može biti po Bečeju, nego znam da ima dve, naprimjer tamo ajde kod Lidla, pa jedna kod tehničke škole, pa jedna tu kad se ide prema Tisi. Šta je ovo, reko Bož, neću imati gdje još da naručim, ali dobro, evo ovi su radili. Nije loše malo se negde izmestite, kad dođe vreme za neki mirniji život. Koji ovdje će biti za nas i posla, ali i odmaranca. Samo kada ovo malo sve sredimo. Ovdje gledaš da zatvoriš ovo. Koje? Odavde. Da. Ovo je špic, da se zatvori isto u lamperiji. Da, zbog sunca. Zbog sunca i lepše deluje i sve, kao ovdje što imaš taj zid. Da. Znači, taj špic da imaš tako pravo. Da. Tako pravo i lepo lamperija. Pa, moram da kažem da sam razmišljala o raznim varijantama i svašta sam poskidala iz interneta. Imala sam tako letvice u mojoj bivšoj kući. Ovdje ovako. Da, jako se puno hvatalo pauč. Jes, ne možeš da briše se. I ne možeš ni posle prefarbati. Jer sam i bila, pustila neku puzavicu i onda mi se biljka tu, da, kako kažem, okomotala. em se hvatao paučine, nikolsko pola i to, i onda sam rekao, viš nikad tako nešto neće da neće. Zbog toga mi je problem. Ali, mislim, mislili smo da stavimo onu ogradu sa onim... Sad mi diško, sad mi je napravio tarasu, sam Božić. To ono što je bilo na oglasima. Da. Pa videla sam, pa to je to. Da. E sad je samo pitanje stavice, znači kako može biti da bude simetrično, znači ovde bude opet za stepenište, pa onda ovde ima 3 metra, ovde ima 2. Ja sam mislila na primjer na po metar da idu ti... Pa na 3 polja se razmeri. Pa na 3 polja. Ovde se ubaci jedno polje. Ovde po jedno, jeste. Tu po jedno. Tu, ovde. To i ovde 2. Ovde 2 hoćeš, a tako? Ovde hoćeš 2? Da. A ovde nećeš? Pa, mislim sad tu ili sam neki ukrasni stubić na koji mogu da stavim neko cveć. Pa, možeš da ideš kod. Tu, dok se to sve izmalteriše, dok se stavi to, tom potom. Da, ima vremena. Da, jer tako, ja sam to videla tome kad smo mi gledali za one spodne prozore, onda je bila ta ograda na oglasima. To mi je baš lepo. Lepo je. Pa ja kažem, Aci kako su šefovali, i mi smo šefovali terasu, nismo kucali, i dobro sečamo. Aha. Pa ja sad jedino žalim što vidim da je puklo drvo do nekoliko mesta, ali to valjda i more, šta sad da kažem? More drvo. Drvo je ipak živa stvar. Ljudi kupuju stabla, one grede stare koji su popucali, da je ono popucali. Snimim ovdje sve ovdje. Skinem ja svašta nešto. Hvala sam i Borisu, sam da vidim gde mi je to. Da sam se svoje soltove toga. On je jutro došao i toliko je rano krenuo tu da svašta nešto radi, da mu je bilo previše. Evo sad ima tu više različitih verzija, ali to je u suštini. Tu su sve na taj... Da, Boris mi baš pokazao to. Da, je pokazao? Da, to je taj sistem. Znači, tako to. Ovde je samo po pola. Evo ovde je duplo opet. Da, ovde je malo niže, pa je malo više. Da, ali opet mi se ne sviđa što je između, tu posto ne može očistiti. Možda je ova najbolja. Ovo da. Tako. Da, tako sam ja pravio. Kao što sam pravio. Samo što je bila ono sve, hvala ovo. Da. Sad ćemo ljudi da stavimo tu ili ovde. Daj da buši. Evo, znači. Ovo su malo duže. A nema veze, daj. Samo da ne gubim taj blok, a? Neće. Daj, treba. Da stavim jedan levo, jedan desno. Da. Ide to. Da, stavimo onaj jači. Sad samo još vrata ova i još jedan mali prozor i to je to. Gasi ova kamera. A možda si ispraznila? Ne znam kako se gasi. Pa stisneš tamo. Daj. Gasio sam. Ćoško je. A šta ovo što ne duo puno? Pa zapušeno je treba. Ćoško je se rekao. Šta, ovdje? Da. I poslije ti damo onu drugu. Dobro, malo možeš 5 cm tamo ovamo. Dobro. I ovamo na ovu stranu, sine gore, kod kajle jedno 5 cm. No. Teret, ona visina je. Teret. Još tere gore sad, eto, tere, bravo, ne vidi se ništa. Od ozdu na gore ideš. Tap, pored zida samo idi, nemoj da nju da pipaš. Onda je odlepiš. Ne tako. Tu se vidi, ima jedna rupica. Ajde. Evo ovdje. I tu sa strane. Tu, desna strana. Ne, tu. Pa ovo se naduva, ne? Duva se ta jako. Pa šta, to će nadu. Ovdje malo. Ja, dobro. To je to. Daj krila, dam ti ok. A komarnik? Sa one strane. Dobro. Drži. metra, daj mi ovde, ima rupa jedna. Ćemo vrata, a? Da. Idemo ovdje. Nemoj noga. Evo metno stojimo šeći. Stavimo santimetar ovamo, nas zbog materijsa, ne znam šta će da rade. Ajde, daj krilo da stavimo. Boris, taj će smeta, taj, možda. Pa neće da smeta, zato što ja mislim da će on da ide gore. Pa ide da provam. Čak da izmenim. Ovdje ima 210. Da, 210. To će da ide na ovo gore. Znaš? Da. A ragasta je 205. Pa da. Ajde. Ispravi. Uđiš unutra. Još. Uvati, pa ja, vidi, evo. Ostajem kameru. Gde mi GoPro kameru? Čena. U džep? Nije u džep. A, jedno tamo snimam. A, bre, GoPro kamera. To je to, ljudi.